Ja. Jeg er vel tilkommet til husmøte i kveld. Etter stunden med Herrens hender. Herre Jesus, takk at vi kunne samle deg etter om det, om ditt hele i år, og be deg om at du styrker opp med kveld vi til Norge, Herre. Og du sikten av en herveru. Takk for at vi kunne sitte og fære iver i kveld og gledes iver at du har kjøpt dere med din døra bare blaue. Og det er ikke bare et øyde til et uttrykk, det er noe veldig her, at det var tutt blå som var kjøtt i okken, som ble båret opp i himmelen, du tjekkst inn, og det aller høyligeste, øyne for fri atler, vi tunne ekne døra bare blå, og vi er ja, vei kjøpt og halvgei og endurlåst og rattvurskjørt og alt det som vi får sitte her på alt, det som tutt blå hever. Jeg tog jeg for dere, Herre Jesus, og tutt blå er sånn at det ikke leiser vi av tær til er. Da vi tog som tutt blå, så er det tutt blå, ikke bare akkurat annet blå. Og til er, det har vi til å gjøre til det blå du har lett runde, som rann av Golgata krosset, og som året sier at det er det som kjøpte dere. Det er tutt blå, det taler om tutt rettvis av liv, talar om hvor du erst, og til er Guds høyleie, Guds egna høyleie dyrja bara blå, og til er det som hefur kjøpt okkun og vaska okkun, og som det som skriften sier aftur og aftur som vi er vaska i vi. Vi er jo man styrkja ognkvann som lortar etter sin her, møtten hun her, at du styrkja deg i trunne, og i lærin om at her, Herre Jesus, at vi kunne kvila og tunne fulltjarda versk. Og Jesu navn. Amen. Ja. Hette er korta sin drøymærne hos hysene. Om Jesu blev. Hos døyra barta er, altså skriften kallar det døyra bæra blev Krist. Så det er leis kjæft ved døyra bæra blev Krist. Så det er det som rønsar okkon, og vi tar av i endurlåsen vi tog, og vi tar halga i Jesu blev. Skriften hefur nekva sig om Jesu blev, og tog er det viktigt at vi kjenna det og ikkje missa det bostur, og at vi gjerra mun av hessin her Jesu deia, og hva det sigur, stendet av deia, så skulle vi teka i møte du, så som det talar om det. Men stendet av Jesu blev, så er det ikkje det at han blødde, eller Jesu blev er hans degi, Jesu blev er hans blev. Er vi kjøpt vi Jesu blev, så er det til at blev måtte uthedlast og til at tevet var kjøpt vi, og som skriften er sånn klart sier, at han gikk inn som høvesprester, ikke vi blevene av bukken og tarvene og gøytene og så videre, men vi sånn egna blev og var noen evig av løsning. Det vil si at det blev kjøpt som god fægir vil de hefa, som betalningur, eller rindan fyrir okkur. Og tog mot hefa til klost, og skilja til, og ikkje leta til gleppa, men læra til rætt. Ja. Så jeg har sitt her, og jo er det av fyrirraget her, sauna saman, men fyrir tutsi åren så gjør det eit innslag som et okkun vunni vi Jesu blaui og Hebreabraunum. Og her var fyrirsjóting, vi har studert Hebreabraunum som klost Hebreabraunum lærer at okkun vunni vi Jesu blaui. Men nu har vi verið svona mæri generelt i jökun allmöjja testamentet og okkur til gamla ysni og sett þetta upplika som og dölta sundur svo at vi kunne sutja það. Så vi kunne vi færre jökun at her og bæra simpelt enn frøast i rett her, vi som øye Kristus, som akkurat frelsere. Og ja, vi færre bare gongt. Nummer 8. Det er øyne 20 ting, men det gjør han ikke. Vi færre jobben deg, og vi som elsker Jesus, og elsker Guds ord, vi tar godt av oss ned, vi gleder oss når vi færre jobben etter. Så han gjør det til. Så at, la meg sitte. Misti det vekk her. Nummer 8.
Skriften talar om at vi hava samfund blaus Krists. 1. Korinth 2:16 Signingar bikare som vi var signa. Det ikke samfund blaus Krists. Breie som vi brauta. Det ikke samfund likams Krists. Samfund det som man felags om. Så hetta merkir at vi som hava tekið móti Jesus Kristus som okkara persónliga frelsara, vi eru felags lúttekarar í Jesu blóði, og tá vi drekka úr bikarinum, minnast vi hetta. Altså, vi eru felags um at vi gerð ikki eins og møll, jú, vissu vi eru eins og møll, men Jesus gjörði þetta sama vísun lærir frá honum og segir það svo ofta som tá hetta eta og hetta drekka skulda gera hetta til endurminningar um sig, ja? Så at vi gledast om at her, og vi som tar vi så her at her, tar vi brauta breget, så bjør vi ikke falt til det som ikke er lot ut i. Nei, vi setas nye, vi som øya Kristus, som okra frelsara, vi kunne minnes det her. Og tog det vi som gjør det, og ikke øynkur annar. Punkt 2. Vi til gjør det nær, vi blau Kristus. Vi var lengt bostru, nu vi nær. Efesus 2:13 Men nu, og i Kristi Jesusu, tid, som øyla fyrir var lengt bostru, gjør det nær, fossu, vi blau Krists. Vi blau Krists, så som taler skriften. Det at Jesu blau tvö bost okkara sind, og tog kun vi koma eit fægirnum, og tjöknum av nudjan og livande vei. Som vi får lese om Meira, som stender i Hebreabraven. Han åpner opp den nødjan og livande ved, og gjør den likansult til hvordan han gav seg selv av krossen. Na? Men vi gjør den her, vi blev jo Krists. Det tror jeg takker sin til vaska borster, til kunne vi narskast, til vi dine røyn, vaska jeg, og til kunne vi komme nær gode og ha samfunnet med han. Halleluja. Punkt 3. Kristus gekk inn i det høyliga stegi som høvesprestur okkara, vi skulle nekna blaue. Vi leser først til brev av Nutsi Shei, men inn i hitt anna, det vil si at anna rum i tabernaklenun, fyr høvesprestrun ansamandler øyna fyr kvart år, til det anna til det aller høyligaste. Det fyrsta til det høyliga, det anna til det aller høyligaste, til her som sottmalarsin stau. Inn i et annet for høvdspresten ønsamhattler, øyne for første år. Ikke utan blau, som han offrer for seg sjolvan, og for vilferinger fødsens. Han får inn her, og i gamle testamentet skulle han offre vei for seg sjolvan, og for vilferinger fødsens. Men hvordan kom Kristus? Det stender fra vers 11-14. Det brev fra 11-14. Men tar Kristus velkommen som høvdsprester, av kommande gavun tingun, vi er noe myklare og fullkomnare tabernakle. Ikke gjørst vi hånden, det vil si, ikke er vi som bygninge. Og heldur vi blauen av gøyden og kolven, men vi søgnet egna blaue, jeg kan ta inn øyne fyr ut i høyleste eie, hevande vunne av vi endeløsten fyr i okken. For at hun blaue av tarven og av gøyden, og øskunnar av kvøyjo, som slett av hennar eurøyne, halkar til skurkanen av tjøtunum. Hvor mykje møyra skal ta blau Krists, som i tjøtun evi andan offreis seg sjolvan utan blett til Guds, rønska tekra samvisku fra deigun verskun til at tjene hinn livande gode. Hetta altså at Kristus ber sitt egna blau inn og hitt allra høylegast i himne, som rindan fyrir okra sindir, øyna fyrir allar. Eins og høvdspresten i gamla testamentet gjør det øyne for dem åre. Det leser vi om i Exodus 3:20. Men det jo det som han sier, eller siterer her i kapittel 9:21, at inn i et annet for høvdspresten ansamlet øyne for kvart år. Men så kommer Kristus. Han fyr ikke vi blauen av bokken og kalvån, som hver betaler for falsen sinter, skilte. Men Kristus fyr inn øyne for fyrir allar, ikkje vi blaunum av djaurum, men vi sunn egna blaun.
Det vil si at skriften sammen ber til tingene. Høvespresten i Gamla Testamentet og Kristus som akkurat høvesprest. Og til her vi blåse offre og etter at blåse skulle halka folket. Ja, men så halka Jesus og vi som egna blåse. Så blåse ikke noe metaforisk, noe mindre, noe, men noe uttørselig, noe. Jesus gikk verlig inn og ta allerhøyligst i himne. Vi sunn egna blåa. Så lat onka skriva ta frá at ella sit ella so ív um ta, ta gerði Jesus. Halleluja. Nummer 4. Við er leis chapter við dura bara blóa Krists. Leis chapter við dura bara blóa Krists tað sit ta sum chapter kun til Jesu egna dura bara blóa. Fyrra Petur 8:18-19. Vi tæt at vita at det ikke bare leiskjæpte vi forgangelig loten, så som silver og godle, fra tikkere fafond og etfyr som var meldtingen vi sige fra tikkere fedron. Men vi døyra bare blau Krists, som er en lampe utan lute og utan blett. At året her døyra bare til Eric King James, the precious. Og det ikke ofte når du leser til året og skriftene at det precious. Men det dyrabart. Jesu blau dyrabart. Tror jeg til det som kjæpte okkur, til nekka durst. Det ikke nekka allgångt nekka. Og det ikke nekka menneskanslitt. Jesu blau ikke vanligt menneskanslitt blau. Jesu blau, Jesus heksut blau, begi fra Mariju, men også fra Gud fægir. Ta i hamla gittin i løymøren av Mariju. Sålas det Jesu blau, Guds blau. Jesu blau vært hui rindan fyrir meg. Det sjálft blau vært her gjaldøyra som var brukt at rinda fyrir meg, at kjæpa meg. At Jesus var utan luti, utan blett, merker at han var syndafrugur. Og tog hans var blau fullkomlig høylagt, men til røysni enda Guds blau. Lættum okkur leggja hetta fast á minni. At við kjækt við Jesu blaue og at þeir dýra barst og það var það sem Jesu kjækt inn í það allerhøyligasta við som betalningur. Það parstur af frelsin. Það frelsan bæði það að Jesu dói fyrir okkur. Hann måtti dója. Og lói fyrir okkur. Hann måtti lója fyrir okkur og allt þetta her. Og færa nýjur her og hjarta gjerrarinn er her som við höfðu annars fær. Við höfðu fær í eldin. Hann fyrir sig í eldin. Hann fyrir í paradús og vitnaði fyrir andunum sem fyrir í verhaldi her. Men så er uppfyllt Jesus allting fyrir okkur. Vi er til punkt 5. Blau Jesu Krist rönsar okkur frá allari synd. Fyrst er Johannes 8:6. Om vi gengur i ljósunum eins og hann i ljósunum, så hefur við samfellag hver við annan og blau Jesu Krist, sona hansara, rönsar okkur frá allari synd. Vi må lesa þetta aftur. Men om vi gengur i ljósunum eins og hann i ljósunum, så hefur við samfellag hver við annan og blau Jesu Krist, sona hansara, rönsar okkur frá allari synd. Jesu egna blau sjálfur rönsana mittulinn. Lætum okkur leta til þessaka djúpt í öyrunni, því að það finnast lærarar, svo som veltalandi John MacArthur, som ekki virkenna og auðheldur læra virknægin í Jesu blau. Þú stinka öll hansara annars fögru og kannska röttu úr upp til höga himinn. Og inntil hann frasýr sér hessa ræflu falsleru, og jeg vil takke frastøv fra honom. Jesu bløying og Jesu dodging, som her sin makkurinn Arthur tåsar om, ikke det samme som Jesu blau sjolt. Doktrinan om Jesu blau klokk og klar i skriftene, allare, og hefur profetisk fyrirdømer tverstugjøkken alt Gamla Testamentet. Blau var aslett bæg og altare, men òsni av fölkje, og það vorti fyrirgefing. Svo í Exodus 4:6-8. Þann sem verjir Martin Arthur í móti Guds ors klaru talu hefur gjörst sér ein makk til sem gut. Svo í annars
Jesaja 41. Vi har ærvia endurløst vi Jesu lau. Hebrever av 9.12. Og jeg heldur vi blauen av gøyden og kalvun, men vi sunn egna blaue. Jeg kan ta inn øyna fyr ui til høyla stegi. Hervande vunne ærvia endurløst fyrir jokkun. Hervande mersir at hava langu hent. Det var så ta en check in her vid launen og bär där fram. Ta hej han och vunnit det. Have a having one. Ta mig sig till långa hänt. För hände det? Av krossen. Han sikrar långa av krossen. Och så för han ner och vittnar för anden och varvarslo. Så rös han upp. Och så för han in i himmelen. Allt han har. Så ta jag mötte Marie i Orstagärnen. Så hällt hon om man och han säger. Nemis vi vimmi til eri enn ikkje stigin upp til fægismunds og fægistekkara, gudsmunds og gudstekkara. Til å sija at hans høytnafarsten ta fævran upp visinu blaue inn ut til allra høyligasta, visinu egna blaue og heldt det ut her. Og søytna og kvalde sama det er kjemna hans inn her som det er sjøytu vi atlat nordun og sier vi Thomas nem vimmi. Så her slapp han at nema vi han, så merkti om til Her heia vi i himmelen. Så Arne sier han, nev ikkje vimme til, jeg er enn ikkje færin. Men så bort at nå, så sier han, nev vimme. Så åpenbart heia vi i himmelen ta. Vi som nekna du er bare blaue. Så Hebreer brev 9.12 merker at han vann okkur evia løsjen lang og akrossen. Her var sier han vunnen, og her sier han årene til fulltjørst. Åre hevande vunne gjer klart at dette var langt gjørst av krossenen, åren han fyr inn i himmelska tabernakle. Men så gjekk han også inn i tabernakle i himmelen, visen den blaue, her har vært gømt som en evig rønnsann av kjelta. Så i Zakaria 13.8, derfor jeg leser her. Zakaria 13.8 Og tog deg skal være en kjelta åpna fyrir huset Davids og fyrir uibliggun Jerusalems fyrir sind og fyrir euransku. Og dette aftan at Israel hefur vendt som Zakaria 12 tosar at þeir skulle få egin upplegatum fyrir sinni her som þeir hafa djögnum stundi og þeir skulle syrja hann som þeir hafa geta þegar sér jötan er geta og sem Messias. Og tog der skulle få egen opplæten fyrir til tog at han er tåra frætsare, tog skal en kjelta åpnast fyrir huset Davids. Og tann kjeltan som vaskar bort til synder, til Jesu blev, til tog er det fyrir en trygg var han. Tog fyrir Jesu blev a virka yfir taumuna, lukka som da virka yfir okkun og idea. Nummer 6. Vidur halgægir vi Jesu blev. Hebreer 13.12 sigur, hvers vegna Jesus æsne til þess að hann mátti halga fölki við sunn egna blaue lói utan fyrir porstri mátti halga fölki við sunn egna blaue hann vil halga okkur við sunn blaue. Gamla testamentu lærir að það sem okkur hæglagt næstu við verir hæglagt svo í Exodus 9.26.32 og Exodus 30.29 það sem næstu við næstu hæglagt hann vil halga rátt við. Eins og blau Abels röpte til Guds fra jörinu, sólis talar östnir Jesu blau á okkun og yfir okkun, og það talar gauarlútir. Þið Jesu hæglega lúf, hvers blau þetta at Jesu blau, Guds sonar egna blau og Guds blau, og hans er að synda fruja lúf. Þegar segir Jesu blau á okkun talar öll þessi ting, og það fjallar okkun. Þið það uppvíjar, það vaskar bústur allt okkar egna. Því hans er hæglagt og það vaskar okkur, hans er vaskar okkur og talar Jesu lúf. Og hans er hæglagt okkar. Halleluja. Númer 8. Við erum tvo eir frá okkar syndun í bláu Jesu Krists. Uppenbæringin 8.5 sigur og frá Jesu Kristi som er trúfasta vitni og í frumgjötni af tómum deyju og prinsur konga jærarinnar honum som elskar í okkun
og tvev okkun fra akra sindun ui søynun egna blaue. Han tvev okkun fra akra sindun ui søynun egna blaue. Så Jesus gjør det da, men vi søynun blaue, sagt du. Men han bär det upp i himmelen, her det. Så att det är en andalig realitet, det är en avgör andalig realitet i andan och himlen och himlen som viskar i brocken. Så att du här såg jag vid att Jesus tvåa i åkken för åkra synden och i synden ägna blåa. Lät ångan raffinera en sukermun, likva för det här, att örvuse skulle kunna vara. Vi har eftergivning av okra syndum vid blåa lamsins. Eftergivning av okra syndum vid blåa lamsins. Det blev bara mycket 22 sigur. Och när om allting vera vid lauen är rönsa vid blåa. Och utan uthällning av blåa finns ingen eftergivning. Men här som man tåser om när om allting vera vid lauen, här tåser man om gamla testamentet. Og hvordan rønts av tar tingene vi blau i gamle testamentet? Tar draup og djaur og tar på blaue, og blaue blau brukt. Det blau slett vi uisoppe, det blau, da skulle du kåre fingre nir i blaue og smyrja det av hånden og alt der noen, og all ting i tabernaklen, all røyen i her skulle du halkast, og alle kunne brukast vi blau av en djaur. Annars var det ikke høylagt til tjennast og fjæren, og test skulle vinna dem en eftergjøring til å si eftergjøring av skuld til å si frigjøring bøsne eller rindan eftergjøring eller sinda skuld tog jeg at øyne fra mære før høvdspressen inni til aller høyleste vi ble unnen og smurde det av her eller heldte det av sottmala ørsina her som Guds dørd bo i midten på kerupa der og her slett altså åttan uthetting av ble finst. Og ikke dette gjøring, til å si at her må en uttelling av blåene ikke bare hettles ut, ikke bare blåast, men brukast, altså til å si at det skal å, hva skal det å, det skal å okkur, og til å være helt ut i tann som tror av det, og til i himmelen framfor god her som faktisk, og i aller høyest i himmelen, her tror Jesus sin ekne blåene. Så att det är det måste göras och halleluja och det blir gjort. Här talar Guds ord om blå av djävulen i gamla testamentet. Men sammanbindningen är om virknaden och Jesu blå. Och det eftergivning talar om skuld och vi är strika. Det är och är synd och Jesus och Jesu blå två är borstor och är synda skuld och i han vi synner lojning och deja. Sævnæg. Halleluja. Vi er det. Jesu blæv er blæv hans nýja testamentis til eftergjöving syndana. Jesu blæv er blæv hans nýja testamentis til eftergjöving syndana. Matteus 26, 27, 28. Og han tæg byggare og vartu tøtjur. Og gav tæg mun tæg og segi, drekki allir av tøy. Så hætta er blau mútt hins nýja testamentis som er úthelt fyrir mengar til eftirgjöving syndana. Halleluja. Vóinni úr byggarnum er ikkje blau. Altså, það er, her er ikkje blau úr byggarnum. Jesus sér hætta er, men það er, þú veist, Jesus sier også at er i dittnar, han er sånn dyr, altså. Og han sier seg vera gau hyran, han er sånn segamæver. Men det er, du skal læra deg skilja tutningin ut du, hva bor ut du, så er, ja. Vi drekkar så at ikkje Jesus blau bøvstavliga, og et ikkje hans har kjøpt likamliga, som om vi var mannatarar. Nei, hetta talar om at vera lottekarar i honom, att han är mött i honom personliga som sinun personliga frälsare och således äta han fullt och högt allt han som han är. Halleluja. Nummer 11. Vi har ändelösning och fyrtjöng syndarna och jöknum blå krist. Efter så att tjej säger och i kvarion vi har ändelösning
og gjøgnum blev hans herra, fyrirgjøvum syndana, etter rúgdömmunum av hans herra nøye. Ja, vi hava endur løysing, som at vera kjættur frugur, redemption to redeem til a betala fyrirnakka, det er altså òsni ui orðnum endur løysing og redemption búir at her at vera kjættur. Jesus hefur kjætt okkur. Endurlausning at vera kjættur frugur og syndana fyrirgjöving og hefa vit òsni ui jöfni Jesu blev. Nummer 12. Vi hava fri og endur søvning vi gud og jöfnum blevu av krossi Krists. Kolossebrevi 8:22 og hefandi uppvist fri og jöfnum blevu av krossi hansara vi honum að gera öll ting sott við sig. Vi honum sigi hvörst að veri sig ting að gjör eða ting í himni og tykkun som eru eina fyrir fremmandjördir og futsindar út okkar sinni við vandum verskun hefur hann þá nú endursevna og líka með kjöts hansara og gjögnum degja fyrir að setja tykkun fram hólægar og eunastilegar og eunast finnilegar og í eksjón hansara. Hetta at nú altså hetta merkir at nú og við erum rættfyrstjörðu við trygg so hafa við frí við góð og sjöfn herra varan Jesus Krist so í Róm 5:8 Tá við veit okkur rættfyrstjörð þá fáum við frí. Guds orð segir lausnu að kongadömi Guds rættfyrstjörðu fríur og gleði og í halda andanum Róm 14:16 Legg merkis rættfyrstjörðuna rættvísi fyrst, tøynast frýur og svo gleði. Hesi tingini koma ikki á nakran annan hátt. Tá okkar synda skuld er gjörd upp, hava vit røyna samvisku og tøy austni frí. Ikki bara og okkur sjálvum, men frí við Gud. Halleluja. Nummer 13. Vit hava dirvi að ganga inn í hitt heilagasta við Jesu blaue. Hebreabræðu 12:19-22 sigur Þá ég veit því nú bröfur hefa dyrfi að geng inn í þitt hæðlegasta við Jesu blaue við nutjun og lífandi vegi som hann hefur innvoja fyrir okkur og gjögnum forrengi þegar við sýja kjök hans er að mistir þá ég hann dæja krossnum og segi til fólk kjök þá skræna í forrengi við fortsetta og hefa en höfusprest yfir Guds husi. Þá letum okkur koma nær við sannum hjarta og í fullari trúarvissu. Við þegar að við hefa okkur hjartu ástökt frá öndari samvisku og okkur líkam tvíi við raunum vatni. Halleluja. Jesus vefurinn sannlöginn og lúfi. Öndin kemur til fægirinn utan við honum. Johannes 14:6 Það hæðlega stegi tabernakli, herr Guds fægir búi ut til hæðlega stað, innast að rúmunum, að sáttmálarkinu. Og nú kunnu við genga inn hér andlega. Forrengi var skratt þá Jesus dói á krossunum, þú að syndin var sjána, syndin sjána. Og herr sem Jesus blev fær laufi til að virka, herr syndin tvo að bústur. Og herr kemur Guð haldi andin að byggva. Nummer 14. Jesu blev aslett á okkur og talar Jesu rættvísi og offer. Fyrir að Petur 8:2 Útvaldir eftir fyrirvitan Guds fægir og gjögnum halkan af andanum til lutnis og asletting av blevu Jesu Krists nægi etikun og frigjur verið markvanda. Legg mest til asletting av blevu þegar við sér þá við koma til Krist og tryggva hans að útelta hans að fólksjölda versk fyrir okkur og Golgata krossi þá verðum við aslett af Jesu blevu. Hebreabræðu 12:24 sigur ausni og til Jesus mittlugungumann hins nýtja tróttmála og til aslettingar blevu som talar betri ting enn þeir af Abeli minst því þegar kvæin drap Abel. Þá segir Gud við kvæin að blev bráður hans rápar sem mun fyrir jörðinu. Þegar að segja, Gud svo blev við hér og það tala ég, blev við sjálft tala ég. Og það tala ég það mól og það sind sem var hend og Gud dömdi Abel, hann gjörði hann
gjør det da, han dømte han til at hvert han så han kunde drepa han, na? Han ble utlegen, kan man säga. Frileser. Og, men Jesu ble, det taler bedre ting enn det av Abel. Det taler det øvrigt. Jesu ble taler om det, at jeg er en sånne høylai, sindafrøye, menneskesånden som også nye sånne god, som også nye godkomne kjøtte, levde jo et høylai sindafrøyt liv, og gav seg selv en frivillige, at dødje av krossens treie, og ble gjørt til banning okra vekna, okra sind ble lagt av han, og ta vi trygg på hans fullgjørte verk, så bøyde to og Jesus som plås, to for hans rettvise tilskrivet et her av nøye, og tog sind utslettet at hun ble lagt av Kristus, han bærer henne opp av krossen, og han løy det om hun fikk henne, hun langt avbrøyt. Halleluja. Jesu blev virkar yfir okkur, tá við høyrra gleði boðskapin og tryggva, at Jesus gjörðu frelsuversi fyrir okkur persónliga. Tá við hansara blev slett á okkur, og Jesu rættvísi verið sólaus tilrokna okkur. Tá í gud færir sér Jesu blev, minnist hann bæði Jesu syndafrøyja lúið, og hansara offur á Golgata krossi. Sólaus við fjald og dekka og í Kristi. Nummer 15. Vi er leiskjæft til Guds, vi blaue lamsins. Oppenberingen 5, 8-9. Og tar han det tidsje bøkjene, fotlet de fyra djævlene og de fyra og 21 nyer fremme på lampen, og hadde for øynest i avtommen hørspur og gifter skalder, fotler av røykelsen, som bønene til høylaven. Og tar sjunk og nødjan sang og søtto, to er verdre å takke bøkjene, og at åpna innsiktene tjående, for jeg tror vært dripen, og hever leiskjæft okkun til Guds, vi tunne blevve, ur hverje att og tungo og fölkje og tjau. Så vi er ikke bare leiskjæft, men leiskjæft til Guds, vi blevve landsins. Nu standa vi tog attur i rødt og virkjøft vi god, vi er og hansar augen, god og kjæft okkun. Halleluja. Nummer 16. Vi vinner av akæraren nå, djævlen nå, vi blaue lamsins. Vi vinner av akæraren nå, djævlen nå, vi blaue lamsins. Og Beringen 12.11 sier, og tar vunno av hånden, det akæraren nå, djævlen nå, vi blaue lamsins, og vi åre vittnesborer syns, og tar elska og ikke sunne liv til deia. Djevelen hefur tapt langt þær stund og við trygg for að at Jesu blev var uthelt fyrir okkur. Þá verður æstin slett á okkur. Okkara vittnesbúrur, som við lásum om her, að við æstin sigra við, Jesus, hver hann gjörði fyrir okkur, þá hann kjepti okkur við sunnum dýra bara blevu og fullgjörða versi á Golgata krossi. Altså, vi kan ikke vittne om og reibe om okkar egnum gauhøyt, når vi vittne om Jesus. Han okkar vittnesbúrur. Jesus okkar frelsa. Ikke vi sjálf, til at okkar, okkar vittnesbúrur om han, ikke om okkur. Øysen Jesu blev omgandu leisrivi av Jesus sjálfun, til at det hansara blev. Ikke bara hver som helst blev. Og jeg heldur virkar til Best vi trygg av teg, Lukas, at trygg av teg ansamalt. Men vi verilega noen trygg av Jesus sjálfan og hansara blev. Ikke bare av blevet, som summe vi først vilja sija. Det var ikke det sija, trygg av blevet. Nei, til trygg av Jesu blev. Da vi sija Jesu blev, så det ikke leiser vi av honom til hansara blev. Nei, vi trygg ikke bare av blevet. Men av Jesu blev, og i tog bor alt hans er fullgjørt av frelseversk fyrir okkur. Nummer 16. Vi døyja fyrirbøting og gjøkken trygg av blev Kristus. Fyrirbøting. Rom 3:24-25. Og legg mest til det og gjøkken trygg av blev Kristus. Rom 3:24-25. Og vi rettvistgjørt utan virle av nøye hans er, og i kjøkken endurløsningene som i Kristi Jesus.
han hefur Gud sett fram at vera en fyrirbøting og í gjögnum trygg og lau hansara. Sartu, í bægi Jesus Krist sjálfan og svo er það æsni fyrirbøting og í gjögnum trygg og lau hansara. Ek hún gerast unna rættvísi til ettergjöfingina sindum som er umlitnar og í gjögnum Guds yfirbærnin. Fyrirbøting merkir at Jesus hefur gjort bæld fyrir okkar sindarstöfu. Han hefur uppfyllt allt som Jokkun vantar ui er vera fullkomin til høylau. Fyrirbøting, það merkir að gera bæld, það er hvað som hefur et hól ui, þú veist, men þú bøtir það upp, þú gert það stand, lukka som hann. Propitiation ui það, ui King James, það er að gera bæld fyrir. Þú er, ja, fyrirbøting merkir að Jesus hefur gjort bæld fyrir okkar sindarstöfu. Han hefur uppfyllt allt som Jokkun vantar ui að vera fullkomin til høylau. Tui at han ver og allt hetta fyrir okkun. Og gav sig sjálfan og okkar rúm og stæð som slater offur, et dodja fyrir okkar syndir. Men hetta verið lost ut yfir okkun vidrikv að Krist Jesus og blau hansara. Fyrirböting og gjögnum trygg. Det er gjögnum trygg. Du måst tryggva því. Og til er hættu trúst, þá er þú sarst hann blóandi dodjandi, þú er blóandi dodjandi fræðsar, Jesus Kristus, og andanum, þú høyrir orði, høyrir evangelii og trúst. Men æsni að þeir sem við lausum í Hebreabrann, að hann gekk inn út allir høyrir þetta, og hann fyrir allir, við sem þú blemum. Og herr tósar hann verður kallar herr, men Kristus verandi komin en höfusprestur, þegar þessi hann en höfusprestur, akkar sem í Gamla Testamenti, þar fyrir inn her við blaunna, bukkun og kolvun svo er, men Jesus tjekka inn her við som negna blaun og vann okkur nefja losinu til þegar sér við er kjæft við Jesus blaun som við langar að lýsa nummer 8 við erum rættvús gjördir við blaun Krist rættvús gjördir við blaun Krist Rom 5.20 mikið væri að þá verandi nú rættvús gjördir við blaun hansara skulle vi vera frelstir frá røye og gjøgnum hann. Því at om vi tar vi vera fudjendar, vera endursjónar vi gud vi deia sonar hansara, mykje møyra verandi endursjónar skulle vi vera frelstir vi luivi hansara. Legg mest til. Vi luivi hansara. Vers nødjus i rattusjörn vi blau hansara, men òsene vi er endursjónar vi gud vi deia sonar hansara, tilbæg hansara deia og til hansara blau og til æsni hansra lúið, sagt du? Vers 20 tóðsum rættusjörn við blau hansara, vers 20 sigur við endursjónar til Guds við deyja svona hansara, og nú erum við, þá við nú erum endursjónar, svo erum við æsni frelstir við lúið hansara. Til hei Jesus ekki lífa eitt hæglagt sindar við lúið, svo hei hansra blau ekki kunna tjætt okkur. Allt hansra lúið, hver hann beðið fyrir að fyrsta, hvað hann svo personur og hvað hann gjördi og ekki gjördi og allt þetta er það gjördi hann og þú ert pregvæði það að hann og í verðlagan hæglaugur því hei hann sindi aðeina fyrr svo hei hann sér að blau ekki verið hæglaugt og raunt og svo hei þessi kunna vaska okkur og kjært okkur. Já, við erum rættvúsgjördir gjördir rættvúsir við sjálfasta blau sjálfasta Jesu Kristus. Hví? Því að blau talar. Það talar Jesu syndafrúja lúið. Og þú stendur þetta vers 20 að við eru frelstir við lúið hansara. Því að hann hefði synda best öyna fyrir svo hefði hansara blau ekki verið hæglagt og raunt og hefði þú ekki kunna raunt svo okkur. Men nú það hæglagt og raunt. Halleluja. Bók 19. Við erum kjæpt við blau Guds. Apostlarna gjerningar 28. Eftir annars annar utgáfa af förskriften James som ég seteri í úr, ég hef sem það kopiera það úr í textunum og setta upp við tói í textunum, eftir mann er nú færin til brendingar og leikur á heimasíðin. Apostlarna gjerningar 28. Gefið þú í gætur tökum sjálfæg og allt það fylgir
som halte anden hefur gjørt tekken til omsjönarmenn iver, er föa kyrkju Guds, som han hefur kjæpt vi sunnen egna blaue. Hvor var det du som kjæpte okkur vi sunnen blaue? Så sier du, Jesus Kristus. Ja, det var Jesus Kristus. Og nu sier du ganske, men her stendur altså at det var Gud som kjæpte okkur vi sunnen egna blaue. Merkir det så at Jesus Kristus er god? Just så. Men han er ikke, men han er sjåvande ikke feil. Han er god sonere. God er ikke trutje godar, men ein god. Men han er trutje personar og øynum godskapet. Det vil si, three persons in one Godhead. Som det stender i 1. Johannes 5, 6, at hese trudger er oitt. These three are one. Ta gamla danska, det interessant a sutja. Her stender ikkje, og disse tre er en, som omtaler at du er i øynet han samme, som modalistane vil jeg sija, at det er bare øyn, at ta tar sig, sonen er feire, sonen er ikke feire. Sonen er god, feire er god, og halsi andren er god. Og tar kunne skilja sotter, du tar jo trutje personer, men til er allega av ein god, ikkje trutje god der, og tar er tui oit, du her stendur ut i gamle dansko, disse tre er et, de er et, these three are one, interessant a sutja, hvordan den gamle danske året er her, disse tre er et, tar er oit, Tar oitt, altså tar bunnir saman, tar ein gud, men tar ikkje ein. Altså tar ikkje ein utan saman. Så tar vi ein, du tar sende færin, åri og hans anden. Tar ikkje ein saman. Færin er færin, åri er åri, altså sonerin er sonerin, og hans anden er hans anden. Hatt er trúi eindar læran, og handa læran er lengsjan vidgjörd og kyrkjene og avgrøyt lengsjan og i kyrkjesøgne han så det sånn her, hatt er den natta læran og hatt er det som skriften hos den lærer, tog er det den natta læran tog er det Jesus only møgnhøyder, det som læra det er modalism det har vi også kallet Jesus only teologien tar er og fastlærere. Punkt 20. Lamsens blau dekkar og verjer med Guds dæme. Tui a Guds lamp drakk Guds vrøyeskal i botten i vrokkarsind. Altså, ui tui kælisjonen ut av byggarne Jesus sa ut i Getsemane. Det som han sa her, det var ta løying, han skulle løya, og han løy for vrokkarsind. Det vil si at tui kunne si at okkara sind vær det som vær ui byggar. Eller Ressinger fyrir syndina. Það það sem hann tauka, hann drakk það í botn. Halleluja. Vi lesar Exodus 12, 13. Og blauði skal vera tjátikum til að kertjun á húsunum her í deru, og þá ég suttju blauði, vil ég leipa tikkum. Leipa like meshes. Leipa tikkum, og plavan skal ekki vera yfir tikkum til að oja tikkum, þá ég slagi í gyrkaland. Það smurðu blau á yfirleggjaran og svo í stafnar á hústun hér sem það búum ef einu lúdalesin lampu og það komið vera fyrir allt húsi hér og það er Guds angel kom og svo blau í hér til að leipa til húsi en það sem blau ekki vel hér blau þann fyrstu fætt í tú hústunum drípin svo hér raktu Guds dæmur Leviticus 16, 11 sigur því að tjötsins lúf er í blauunum og ég hef gefið tíkum þegar upp á altari til að gera hann að sottar gera fyrir tíkara salið, ekki mæsjus ég hef gefið tíkum þegar hver blæðu upp á altari, þannig að bruga það upp á altari eða á altarinnum til að gera hann að sottar gera fyrir tíkara salið þegar þess að það var brugt upp blæðu af lombun og gautun og kvíun og tarfun og sorry kolfun så som Guds fyrirskrift vær
Og det var en profetisk mynd alt opp av Jesu blev, som skulle uttalt, som blev uttalt øyne for fjallar, og som nu vaskar okkur, her vaskar okkur, halvlega. Så leser vi 4 Korint 5, 6. Rønse tog ut den gamla sørdøgje, fyrir tid med å være nødgjortlumpur, eins og tid du ausurgeir. Så enda Kristus, omleip okkara, slatroffra og fyrir okkur. Even Christ, our Passover. Så du, Passover, ta øytran tog jeg, ta vittnar aftur til Exodus 12, 13, her som stendur, when I see the blood, I will pass over you. Herfra kjem det at året Passover. Han løyper om okkur. Ta han ser blauet. Halleluja. En ta Kristus omleip okkara, slatur okkara fyrir okkur. Han er okkara omleip. Han ser blauet slett okkur, og han er degir fyrir okkur, og han er offrat sjálvs og sjálvan fyrir okkur, og han er okkara omleip. Ta i Guds vegir ser han ser blau av okkur, ta løyper han om okkur, og dømer okkur nikkur. Så det Matteus 6, 20 og 23 om Jesu løying i Getsemane. Og han fører sitt langur og fell av sitt andlit, ber og sier, og fægir mun, om det har vært gjørligt, ta og let dette byggar færa om meg. Han sa et byggar, det vorst. Let dette byggar færa om meg. Korsten ikkje som jeg vil, men som du vil. Og så vi blauen av omleipen i Exodus 12, så leser vi også vi blauen av okkara omleipen, Jesus og Kristi. Hvert blau slett, rutt eller smurt, av horastavner av okkara hjärsta og iver okkun annars. Ta i god fægir sært her, så løyper han om okkun, og dømer rekkar okkun ikkje. Ta i lampe døye fyri okkun, lampe bestævlen enn, til altså Guds lamp, han døg fyrir okkur, han tåg okkara døm av seg, og i okkara rum hos det. Her vi tåg til Guds fyrir det. Så det sista punktet, punkt 21. Mun kikja tvíin og gjörd kvít og blaue lamsins, og myrndin sé i fyrsta. Og jeg segir vi hann tíun tú vorst, sir, thou knowest, tíun tú vorst, og han segir við mig, hættir er tóir sum komu út ur miklari trónd, og hefa tvíi sunna kikjur, þetta sama sum at hefa tvoa, tvíi til bara en annar eldri bendingarhóttur, og hefa tvíi sunna kikjur, og gjørst her kvítar ui bláu lamsins. Okkara syndir eru sum blettir okkara klæðum. Men her som Guds kraftmikle rønsanar mitt og slæpper fram eft, her eru kikjurnar kvítar. Trygg tu fullt og fast av Jesu blau og det og allt tui, og lett hans að dyrra bara blau rønsa kvann blett bústur, kvann det og hverja stund. Og minst til, det som rønsa ikkje langur skyti, nu det rønt. Så har vi skrivit en anmenning. Vid öja att vira blev sottmalans, som vid vår halga i vi, aldrig att glöjma det, eller lydelsvira det, det här är värdig att håa andra nöjnar. Och det här är, eller kunde, eller det här är, kint vröje Guds, och för detta här är Gud resa okkur. Om vi lydels vil du ta blau vid vår kjert vi. Tugos år sier i Hebrea brevnen tutsjo, 23 til 31, dette sørste vi har lesa. Lett mokken halda fast vid jottingsna av okkara trygg, utan vaklan, ty at han trygg vår som fyri jottai. Og lett mokken djeva gætur kvör etter ørrun, et etjast kærløyga og gauversk. Og ikkje yfirgjefa sanningin af hún sjálfum saman, og eins og hotturinn sjá summun men formena hver annan, og það mikið meira som við suttja það í narskast. Þau um við synda viljani, eftir að við það finnst við kumlaugna til sannlaugdan,
Ta stender etter, ikke bare slater og for fyr synder. Men en viss ørte har fått vantan etter døme og eldflyen røyesarme, som skal opptære møtstandaren her. Han vi vannbyrde møtselevna, døy utan miskunn under tøymet av trim og vittnum. Til hvordan som ikke svarare refsing halda tid, skal han være helt en verdur, som vil trakka son gods under felt, og hefur rokna blau sottmalans, som han ver halgavur vi, fyrir et vannhøyla ting, og hefur gjørt hóan et anda nøyinar. Til vi kjenna han hefur sagt, hevnd høyr mer til, jeg skal endurgjalda, sier Herren, og atur Herren skal døma sutt folk. Til er et rævule ting a falla i hendur hins livande guds. Lært må kan halda fast vi jottingsen av okra tryggf, ha lampsins dyra bæra blau. Amen. Jeg har takk fyrir stund. Takk fyrir alt það som vi tar seg, som vi suttjer ut den åre. Ta vi skilja það sundur og teka það fyrir akkurat så som það stendur. Og leta það tala, leta það åre tala og teka það allt yfir ein kamp og hitja på það samla og hitja på það ja, så snar yfir eller ui oinun, suttja haldin av dun. Att ha suttja vi teka að það åre lær vissulega. Att ett lov hefur all stauran tøytning og færa vi at vannvira ta lov som hefur rannsakon og som vi kjert vi som æsni her æytir lov sattmalans til sér lov i æt nýsja testamentin så er det et alvorlig ting og det hei veri at gjørst hóan at anda nøyner hó anda nøyner og her er tabi om at du verir okkur fra og at du heldur okkur fast inn sér þér og at du var veit du falk fyrjum og at du styrst du falk og sikna deg og at du heldur lærin að rauna bæði tjá í brörramænjötn og æstni í brörramænjötn og Arjun som bjóar John MacArthur og Justin Justin til færdigar at vi kom her og halda møter og så hef man sett her at pura klost svart på kvult at þessan her makkurinn Arthur han evnátt að tutt lev så at tog til að setja fram og vi vet jo at þessi bara fyrsta klottan ut i Arjum og simplen teka sem rödd og venda og tverja tryggva til Norður og ekki fara góta nekkan mann hversu ögn eller annan hversu Victor Danielsen er en nærkant annan mann, men at var tryggva tær og tær øyna og fylgja tær og elskat ut år og fylgja ut en åre og åndsja anna. Og Jesu navn. Amen.